Бүгүн биһиэхэ маай 19 күнүгэр фармацевт күнэ бэлиэтэнэр буолла. Бу дьаһал былаана 21 сыллаах ылыллыбыта Мишустин биригээһинэн. Иннинэн бу аптекаҕа үлэлиир дьоннор онно биир профессиональнай бэлиэтиир бырааһынньыктыыр күннээх буоллубут. Ол күн буолбутунан бу убаастабыллаах биир идэлээхтэрбин Таатта улууһун эминэн хааччыйар аптека үлэһиттэрин Бука барыларын идэлээх бырааһынньыкпытынан фармацевт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Фармацевт үлэтэ күн, күнү быһа атаҕар туран дьону дьону кытта үлэ буолар, эппиэтинэстээх, сүрдээх эппиэтинэстээх уонна ыалдьыбыт киһи чөлүгэр түһүөн баҕарар киһиэхэ биһи сүбэнэн-аманан көмөлөһөн кини дьол туруктанарыттан үөрэн тэҥҥэ үлэстэр буолабыт. Фармация Ытык Күөлгэ библиотекабыт аһыллыбытын кэпсиир буоллахха, Саха фармация акционернай общество 16 сыллаахха январь бастакы чыһылалартан үлэлээн киирэн барбыппыт. Биһиги сыалбыт-сорукпут диэн нэһилиэнньэни босхо эминэн хааччыы үс программанан үлэлиибит федеральнай, региональнай, муниципальнай диэн ити хааччыллыылара хантан кэлэриттэн программалар үлэлииллэр, ону хааччыйабыт уонна нэһилиэнньэҕэ эмиэ тыллаһабыт. Барыгытыгар бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран доруобуйаны, туох баар үчүгэйи, дьолу-соргуну баҕарабыт.